Maremu, ke ni digaame ɲa yi, a ga jongini kiiten ŋa, a ya ga ni sagare hon kiite. Na hon cagara kiite, silaamaxun di. An na mani xa dabarini, biran be ŋa, an ga na hon ŋari, a saxunden ŋa ɲiɲen di. An ga na hon ŋari, yani gili naaburen ŋa, an ga da sagara ɲiɲen ŋa, ma ɲa ho, an ga da sagara ɲiɲen ɲa di, mani kiite nan kamma. An ga na tunu, kiite be a ken kamma, a ya ni, an ga na a tu, nanti, an ga na kebe sagara kundu, hiyani, soron pajun ga nta i siri, xo toxu xase moxo, maxa naabure be a roxen ni. Maxa naabure be a roxen ni, sere haju ga nta i siri, misalen sa, xo an ga na ti, godo 10, godo 5, godo 2. Yo, fa an ga na kun pindamu sagara, Alla wa saraxini. Alla wa ken saraxini ba suntari. Xo hibe seren pajun ga nta i siri. A ga na yere bakka seren ŋa, seren ga nta hami ra batten ŋa, xo to xase ma ken tana ŋa, gay naaburen ŋa, ay naabure roxe, godo 2 gode. An na wutu an na a saraxi. Xa galla ga na ɲa misalen di, xo hiyani, yani an ga da kebe sagara hiyani, a ga na yere bakka seren ŋa, a ga seren pammini. Ken ŋa a wajabinte ɲa nan kamma, an na ken laga, an na mabo sini haqe, an na ɲina gancini soron ka hiran ŋa, xo misiri laqu, a do saxanu noxon di, a do dingira su, soron ga me ɲina noxon di, gelli, hari internet n kanu ku noxon di, an na sanqi sini haqe. A kamannen ŋa mari, amma kamannen tu sini haqe, ken be ŋa Alla wa a raga nan du maxa, an na nu na hatay, xa an na maxan kuto ke toxandu maxa. Fa ken biren ŋa gella kamannen ŋa na ri, sine ke halle, Alla wa yi gella ga ɲi ken sagara ho ga maxa, an na sagandi, an na kine, gella ga nta maxa ga, an na a haqqen kine gelli naaburen ŋa. An na haqqen kine gelli naaburen ŋa. Fa amma hibe ga jongini Makka, Makka ya, Makka deben di, hibe ga na sagare no ŋa, an ta gemman kamanen dangani, an na nu na hati ken ŋa fereng. Ken ŋa ɲa waxati su ka manten, ha ɲa sino hillay, Makka sagare ho ŋa, an ta gemman nu na hatay. Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a da ko nanti Makka seren da a sagare ho sagarana, ma an ga ne ŋa nanti kuran na, an na tuyindi nanti ko xallen di ke ya, kuda kamanen na, i xallen ŋa, i taqqen ŋa, i naaburen ŋa, a na kita. A ti, an ta gemme xa, an na sagare hon kini sere yi kebe, yani, dundaŋaxu ŋa nta maxa. Misal, an da ho yogo sagara, an ta gemme an da na kini sere kundun kundun ŋa ma sere be, an ga na danxanaxu nan ta kamanen ni duntaŋe ɲa yi. Gella an ga ɲi misalen sa daba ɲagani. Misal, an li gunne di, an da daba wari, a bane wa gunne ke noxon di. A ga ɲi xo daba ho xore ɲagani, misalen sasa, kebe ga ra yidu tangana bakka turunŋun ŋa, do kuntananun ŋa, xo misalen, xo ɲogomen moxo, fa ken ŋa, an ta gemman kamanen dangani, an na ragandu maxa, an ta nda sagara. Amma ga ɲa xo dabani, misalen sasa, horoxe ɲani, xo jaxe, an da jaxa lemme yogo wari, ma an da sugu lemme yogo wari, gunjola noxon di, fa ken ŋa, hinu sikki a nan kamma. Ho hanan ŋa, an na ragana, an na mabandu maxa, gella kamanen ŋa na ri, an na kinay. Hillandin ŋa, an na raga, an na gaga, an na a naabure ke, an na mabandu maxa, gella kamanen ŋa na ri, an na naaburen cagay. Sikkandin ŋa, an na daba ke raga, an na a tangandu maxa, an na mara kundun ŋa, wa a kamanen ŋa na ri, an na a daban ŋa, an na sagay. A gella misalen sasa, yani, hiyani, daba ke an ga da ragandu maxa, an ga da daba ke birani ti naabure be ya, a kamanen ŋa na ri, Alla wa ken naaburen ŋa, Alla wa wutuna ko a dangani. Bo Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ya tindi bakka tammisen ŋa, nanti ken xa an ga na ɲi gunnen di, an na sagara, ken kitana kan moxo. Alla faren da tan na wutu, maxa, an na toxo, an ga xi maxa, maxa, an na toxo turunŋun maxa. Mana an ke ŋa mara, an ga ma wutu, an ga danga yogo alli na kama na wutu. Maxa xa, turunŋe yogo na ri, a na yiga kundun ŋa. Ken biren ŋa, ke yani kidun ŋa jonginden ŋa, yani sagare hon xibaren ŋa, walla ɲaga na arno de ma arno kanda, xanu wari xado baraji.